Shalom. Sebelum kita mulai kebaktiata, martang yang nahohom mahita diinganat tabi. Huria nani haholongan di Tuhan Yesus Kristus. Nungasahat hita tuari minggu ujung tahun parhuriaon jala parningotan nia kana modding. Alani hupasahat hami ma selamat hari minggu ma dihamu saluhutna. Di pasunggulhon mingwodo tuhita memento mori. Lapatanna ingot ari hamamatem martiki jala persato kinado ngolutta di portibion alani ido diarahon hita marhite topik minggu sadarion asa di bagasan toruk niroha mangido tutuhatta ajari mahami mamilangi akka ari-ari nami. Atau kita aka napinar hamaul ni Jehovah jalan ototong masihol di asi ni rohana bongot mahita tu parsauran nabadia laho mamuji dohot pasangapot tuhatta romahita marsoba tu jolona maredde mahita. Hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonodo didok Tuhan Yesus namodangido parulosan
dohot akka ulos na saksak, jaladang sesauku guarna sian pustaha hanguluan, jala parhatopotokku do guarna dijolo ni damang, dohot dijolo niaka suru-suruanna. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus, Tuhan niakana mate dohot akana mangulu, hodo na punahami manang mangulu manang mate pehami, nang pemardala kami dirura ni lingguman ni hamatean, dang huhabiari hami be hamatean, ai hodo dongan nami, dang tertiup hamatean manang tanoman behami, ai hodo Tuhan nami naung humokop pami, jala hodo na punahami, roha minuaing tuho mangidu, sahat tuho mato dinami dohot daging nami, asa dihohami manang namangulu manang namatepe, saitio matangan nami, urupi hami marhite-hite pakokop mi, asa sehat hami tuhangulu, asa sahat hami tuhanguluan na sora suda. Amin. Mari demaita. Tangihon hamuma patik ni debata di minggutta sadarion imana tersurat di Heber bidu 10 ayat 36. Ai habengeto do narosot di hamu asa tarula hamu lomo ni rohani debata jala dapot baga-bagai. Rap mangidugugu mahita tu debata mangulahon nahobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai parbugoi mahami, mangulahon na hombar tupatik mi. Amin. Mari demahita. Nama tu
tatopoti madosata tua dopan di debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di benua gijang, hodo na patupahon hasesaan di dosa di hami halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si meroham dihami akan mangarasak dosa nami. 2 tahun ne ma sori mago COVID 10 sia naung songgop tubang sonami. Torop do na mangai panahiti sian tonga-tonga nami. Jala torop nang namarujung ngulu. Ale Tuhan, sian leleng ni namasai dohot panginona tungulu nami. Dai kolam takas mahami nian marnida holan hodo si palua dohot si pangulu dihami, sai marpamuati maroham dihami, molo ditonga ni pangotak ni namasai, si patah hami maddele, dang lamar bisuk kami mamilangi ari-ari ni ngulu nami, asi maroham, unang jo lalu rimasmu mida hami. Lehon matu hami todim na badiai, asa unang ganggu hami dia sini roham, alai asa hot rohanami marhapor siaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion, asa hupasahat hami diri nami tuho, gabi pilihan nama ngolu, jalan nabadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tuha sesaan ni dosata. Para si roha jala pardengkan basa do jahuba, labbat tarimas jala para si roha godang. Dang dibahen tuhita hobar tuakka dosata, jala dang dibalosot tuhita hobar tuakka hajahatota. Songon asini roha ni ama-ama, mida akka anakna, asini roha ni jahuba, diakka namak kabiari ibana. Hasangapun ma di debatana di gijang. Amin. Mari dimahita.
hatani debata turpuk diari mingguon imanatar surat di pangukapon bidusada ayat 4 sahat rodi walu tajahama margati soring. Ahu surat nisi Johannes madapoton na pitu huria na di Asia. Asiniroha madihamu dohot dame sian ibana na mangului. Naung manguluhian jalan na naing ro nang sian na pitu todi na diadopan ni habang sana. Dijadi dohita gabe harajaun hamalimod di debata amanai. Di ibana maha sangapon dohot hagogoon rodi saleleng-leleng na amen. Ahudo bonana jala ujungna ninna Tuhan debata. Debata nuaeng, debata naung adong hian, na naing roy, si gonggom saluhutna. Ima sahatna, martua doa kana tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Mari demahita. Tahati dakkon ma haporsiaw tai, songon nahin hati dakkon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jehuba, ido ama parguguna suhatu dosan, natu mopa langit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehuba nasasadai, imana di Tuhan ni si Maria, naga begabean sianton di porbadia andorang sohabuan ido tuhata natumahon na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal lo ibana di hau binor silang natua tu banu toru dong ditanom namulak mangulu di hari patuluhon namanaik tu surgo lahu hundul tu siamun debata Jehuba amanai parguguna sohatu dosani disimai bana paimamulak sukutu tanoon mangume halak na mangulu dohot namate
Ahu porosea ditondi porbadia, jaladong sadahuria nabadia, huria hatopan nihala Kristen akan nabadia, dohot dia sisani dosa, dohot dihatai namando, mulak mangulus sogo daging dihalak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabigima titing namasa di huriata. Tikting namasa di HKBP Sutoyo Minggu 21 November 2021. Naparjolo Goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion ima minggu ujung tahun parhuriaun manang minggu parningotan di akka nong modding memento mori. Topik minggu ajari mahami mamilangi akka ari-ari nami. Paduahon tikting parbagason. Tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripion Robin Aprianto Silain. Anak ni amata Juanda Silain, tubuh ni inata Mercy Artawati Boru Pasaribu. Ruas ni HKBP Sutoyo Resort Sutoyo Sian Sektor Penas. Dohot Orwana Elisa Teresia Monica Boru Napitupulu, Boru ni amata Robert Tibang Napitupulu, tubuh ni inata Emi Adelina Rosida Boru Sianipar, ruas ni HKBP Resort Solo Distrik Sapuluwalu Jabar Teng DY. Pamasumasuan Jumat 26 November 2021 di Gereja HKBP Sutoyo Resort Sutoyo pukul siawib. Patuluhon ujung tahun parhuriawan. Sadarion Minggu 21 November 2021 ima Minggu ujung tahun parhuriawan 2021 memento mori. Minggu parningotan di akanong modding ruas ni HKBP Sutoyo mulai 22 November 2020 sahat rodi 21 November 2021. Torop nasida 44 halak. Dung sipul tiktingon jahawodo guar-guar nasida. Paupaton Tona Sinode Distrik Walu DKI Jakarta. Nunga di Patupa Sinode Distrik Walu DKI Jakarta tanggal 10 pitu sahatro di 10 Walu November 2021. Jala Mardalan Dohot Dinggan. Dung sipul tiktingon jahawodo Tona Sinode Distrik. Palimahon Pelian Tujolo. Sadarion Minggu 21 November 2021 Dung sidung jamita papungu Pelian Tujolo nilanggata dohita marhite amplop bantuan tudana pensiun HKBP Lasma Rohata Pasahaton Peliani. Napaonopon mutasi pendeta resort. Jadwal mutasi pendeta resort HKBP Sutoyo Padita Krisfandoli Harahap MTH Parjolo Minggu 20 November 2021 di ibadah pukul 10 WIB pangojak konon pendeta Krisfandoli Harahap MTH di HKBP Cibubur. Paduahon Sabtu 11 Desember 2021 pukul 10 WIB serah terima verifikasi di HKBP Sutoyo. Patuluhon Minggu 12 Desember 2021 di ibadah pukul 10 WIB temu pisah pendeta resort pendeta Krisfandoli Harahap MTH dohot pendeta resort Nabaru pendeta Sawari Tugatorop SMTH di HKBP Sutoyo. Papituhon pertanyaan sektor live streaming. Pinabotoho tusude ruas di HKBP Sutoyo mulai Kamis 25 November 2021 masohot do pertanyaan sektor live streaming di HKBP Sutoyo Resort Sutoyo.
Udu tamamu saya partangangani di tahun 2022 Dumjolo di Tiktikon di Huriata. Pawaluhon maka tidakkon haporseaon parguru malua 2020 sada. Naing maka tidakkon haporseao ma parguru malua HKBP Resort Sutoyo tahun 2020 sada. Hobbar tuna maka tidakkon haporseaoni patupaon ni Huriata ma parjolo ujian tulisan Sabtu 20 November 2020 sada pukul 10 WIB. Paduahon ujian lisan sekaligus ibadah paborhaton parguru malua Jumat 26 November 2020 sada pukul 10 WIB. Nani dohotan ni natoras ni parguru malua. Patuluhon maka tidakkon haporseaon Minggu 5 Desember 2020 sada ibadah pukul 10.30 WIB khusus natoras dohot keluarga dohot nama katindakkon haporseaon. Pasiahon rapat huria. Rapat huria di HKBP Sutoyo di Patupa hari Sabtu 27 November 2020 sada nani dohotan ni parhalado 2 halak perwakilan ganup sektor, 2 halak perwakilan kategorial, dohot 2 halak perwakilan ganup paduan suara. Pasapuluhon panitia Natal tahun 2020 sada. Patupaon ni panitia Natal HKBP Sutoyo tahun 2020 sada do rapot hari Rabu 24 November 2020 sada pukul 10 siawib. Maringanan di lantai 2 ruang serbaguna. Pinangido tusude panitia asaro madohoti rapoti. Pasapul sadahon berita habot niroha. Nunga jumolo marujungolu sahalak ruas ni Huria Salmon Parolan Manik hari Selasa 10 November 2020 sada tutup umur 46 tahun. Nah hinabaluhon ni Inang Novita Berliana Boru Hutahayan sektor Parserahan. Tuhan tama mengapuli sude keluarga na ditinggalhon. Pasapul sadahon sumbangan di Jalo Huriata do sumbangan sian NN bunga altar tu Minggu 21 November 2020 sada hamauliateon nasida siala marulang tahun di pasu-pasu tuhatama napasahaton sumbangani lau pasikopon tiktingon boi mata jaha di tikting cetak ni Huriata songonima sahat ni tikting ni Huriata di Minggu sadarion di pasu-pasu di bata mahita saluhutna. Tonani Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nomor 535 dohot udutna si jahawon di gereja. Madapoton na pinarsangapan. Sude ruas dohot parhalado HKBP di Distrik Walu DKI Jakarta marhite padita resort Uluan Huria di Inganan Nabe. Tabe nami madihamu di bagasan Tuhata Yesus Kristus Raja ni Huriai. Di bagasan roha namar panguluyon tu debata mardongan uduk dohot serep ni roha di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do Sinode Distrik mamuka sianari Rabu sahatro di hari Kamis tanggal 10 Walu November 2020 sada maringanan di Sopo Marpikir Jakarta. Di Pukado Sinode Distriki marhite partangiangan pamuhai dohot marulaun nabadia manogihon sude ruas ni Sinode Distrik asa mangulahossa di bagasan holong dohot sadani roha. Ni dohotan ni 154 halak sian 175 ruas ni Sinode Distrik. Sinodangan ni tema sadama parrohau kamu, sadama haholongan muna, saroha sapikira mahamu. Filipi 2 ayat 2. Dohot subtema pasauton hasadaun niroha dohot para lealeon di Huria masyarakat nang bangso. Laos dipaadar do tema dohot subtemaon gabe ujahan ni Huriata lau mangarade diri manomu-nomu tahun 2022 gabe tahun kesehatian manang hasadaun niroha di sadok HKBP. Di arah hodo asa sude pa ubukon akka program dohot anggaran ni Huria mamuka sian tirkat Huria marsada-sada
sahat tu resot hobartu ulaon kesehatian anggiat jupang hasadaun ni roha dohot para lealeon di tokatonga ni huria masyarakat nang bangsota di nasa ragam ni pakkubasion. Di parukilhon parsinode do pangotak ni pandemi COVID-10 siaon na somar haujungan sahatro ditikion. Masai torop do ruasta nang parhalado na marsitaonon saat tuna aguan hosa pakorhon ni COVID-10 siai. Lam tutorop nado bilangan ni akan napogos di tonga-tonga ni bangsota ala aguan ulaon dohot ngulu dohot dalan ni ngulu. Hobartusi disosohod do tusude ruas ni huria asa toktong marsi hohot di bagasan hapor siaon jala jugul martangi yang tude bata uhut radot di protokol kesehatan anggiat tumibu salpu sori magoi sian tanoon. Di halason sinodestan do pakubasion ni distrikta di bagasan tahun 2020 sada dohot sada ni roha di sude huria dohot resot manupahi akka ulaoni. Tarida doi sian isi ni barita pangulaon ni pareses dohot laporan parhepengon na dipadar di sinodei. Di pataridahon salak ruas ni huriata ima inata sondang tiar tapu bolod do las ni rohanasida di pakkubasion di distrikta. Laos ukap rohanasida pasahaton sada unit mobil ambulans laho pahisaton pakkubasion diakonia. Di halason parsinode do parsitutuan ni ruas nang parhalado manupahi tanggung jawab na tudana pensiun HKBP ubahan boi tagarar deba jala tahirim boi tagohi 47 miliar 515 juta 74.420 sia rupiah. Songani dohot sakap patupa sentralisasi parhepengon ni HKBP nang usaha pasikopon tanggung jawab ni HKBP tu sopo marpikir. Di topoton huriata HKBP do uno ni pakkubasion di tahun 2022 tahun kesehatian hasadaun ni roha. Ganup huria makarikoton hasadaun ni roha asa marhitei gabe jupang hadameon dohot las ni roha di tonga-tonga ni huria. Masyarakat dohot bangso alani ditotopon distrik tado tolu agenda pokok sinode distriki ima parjolo program kerja tahun 2022 paduahon anggaran program kerja tahun 2022 patuluhon hasil kerja tim pengkajian klasifikasi resort dalan paapitton hare tahun ni pakkubasion di distrik ditotopon sinode distrik do hasil rapot padita HKBP distrik Walu DKI Jakarta na di tanggal 21 sahatro di 27 Juli 2020 sada nasalpu namar pardomuan tu hare tahun ni pakkubasion si ulahonota di distrikon. Songonima upasahat hami tona ni sinode distrikon sai di pargugoi tu hata mahita patuluson aka ulaon naung ditotopon toktong mata ayahi hasadaon ay takas taboto hasadaonido hagogoota laho mangula aka ulaon na ubolak dalan mangyahi na umuli. Taingot mahatan itu hata nama dok idama dengan nai dohot sonang nai molo tungpungu sahudulan aka namarha anggi. Pesalmen 170 ayat sada. Jakarta 10 November 2020 sada tabe mardongan tangyang atas goar ni parsinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Pareses Pendeta Bernard Manik MTH. Mau lihat? Hamu nama nami nanami nuaing sahat mahita tu parningotan ni akan nomoding sian tonga-tonga ni huriata sa tahun par huriaon sian tanggal 22 November 2020 sahat tu tanggal 21 November tahun 2020 sadaon atong marede mahita.
tatakihon ma natar surat di konfesi HKBP taringot tu parningotan ni namoding. Taha porsiai jala tahati dakodo. Apedo tu jolma mate sahali dungi uhumi. Nama radian nama ibanasian ulonna. Jala Tuhan Yesus Kristus do. Tuhan ni nama ngulu dohot namate. Asa ia tabahep peparningutan di akana moding, namarningot ajal tasadiri dohita disi, dohot pahotton pakirimota, di hadudomu ni akana porsia tu di bata, dohot pahotton rohatta dui, dingulu paru kilonon. Marhiti pudaon, taalo, jala tatulak do, puda hasi pilibigon namadok, adong do pardomuan ni toddi ni nong mate doho jolma na mangulu. Aka onma gowar ni namoding di huriata sa taon par hurionon ima. Nabarjolo Nelly Jojor Buru Tapubulon sahalak ina marumur 58 tahun. Modding di hari 10 Desember 2020 sian sektor SMA SMA. 2 Situa Sabar F Napitu sahalak ama nama rumur 70 tahun. Modding di hari 20 Desember 2020 sektor Perumpung Timur. Tolu Adriana Boru Simajutak sahalak ina nama rumur 80 tahun. Modding di hari 3 Januari 2020 sada sektor Cipinang Bali. Opat Situa Dules si Hombing sahalak ama nama rumur 24 tahun. Nama rujungulu di hari 10 Januari 2020 sada sian sektor Cipinang Asam. 5 Bicar Halasan Simatupang sahalak ama nama rumur 57 tahun. Modding di hari 20 Januari 2020 sada sian sektor Penas. Onom Jumaga Doharman Sihide sahalak ama marumur 42 tahun. Modding di hari 25 Januari 2020 sada sian sektor SMA SMA. Pitu Situa Tiumsi Hotma Burumanik sahalak ina marumur 26 tahun. Modding di hari 27 Januari 2020 sada sian sektor Mayasari. Walu Rumodang Tapubulon sahalak ina nama rumur 70 tahun. Modding di hari 30 Januari 2020 sada sian sektor Kalibata. Sia Dameria Buru Tabudan sahalak ina nama rumur 75 tahun. Modding di hari 14 Februari 2020 sada sian sektor Perdatam. 10 Anggiat Marudut Siregar sahalak ama marumur 91 tahun. Modding di hari 10 Februari 2020 sada sektor Penas. 10 sada Mikaria Noriani Borusilaban sahalak ina nama rumur 37 tahun. Modding di hari sada Maret 2020 sada sian sektor Jati Bening Bekasi. 12
Hotma Tambunan sahalak ama marumur 75 tahun. Modding di hari sia Maret 2020 sada sektor Pondok Gede. 10 tolu Manoktang Siaturi sahalak ama marumur 60 tahun. Modding di hari 10 Maret 2020 sada sektor Warung Sawu. 14 Flora Boru Hutajulu sahalak ina na marumur 58 tahun. Modding hari 24 Maret 2020 sada sian sektor Kampung Baru. 15 Situa Hasudungan Sianipar sahalak ama na marumur 70 sada tahun. Modding di hari 26 Maret 2020 sada sian sektor Kalibata. 16 Jairus Sihobbing Nababan sahalak ama na marumur 77 tahun. Modding di hari 27 Maret 2020 sada sian sektor SMA SMA. 17 Rensi Clara Boru Nenggolan sahalak ina na marumur 82 tahun. Modding di hari 30 sada Maret 2020 sada sian sektor Parserahan. 10 Arlon Hutapea sahalak ama na marumur 77 tahun. Modding di hari sada April 2020 sada sian sektor Rumpung Barat. 10 sia Dermawan Boru Pardede sahalak ina na marumur 65 tahun. Modding di hari 12 April 2020 sada sian sektor Kampung Baru. 20 Victor Siagian sahalak ama na marumur 78 tahun. Modding di hari 10 April 2020 sada sian sektor Mayasari. 20 sada Turianna Boru Nenggolan sahalak ina marumur 50 sia tahun. Modding di hari 10 Mei 2020 sada sian sektor Parserahan. 22 Marialan Sinaga sahalak ina marumur 64 tahun. Modding di hari 23 Mei 2020 sada sektor Parserahan. 23 Mary Helfrida Boru Lumban Tobing sahalak ina na marumur 62 tahun. Modding di hari 27 Mei 2020 sada sian sektor Uki. 24 Rustam Effendi Tambunan sahalak ama na marumur 70 sada tahun. Modding di hari 30 Mei 2020 sada sektor Parserahan. 25 Rusti Boru Siahan sahalak ina marumur 80 sada tahun. Modding di hari 7 Juni 2020 sada sian sektor Cipinang Bali. 26 Wisnu Ferry Mangatur Sianipar sahalak duli-duli na marumur 48 tahun. Modding di hari 10 Juni 2020 sada sian sektor Perdatam. 27 Jupang Sibatuara sahalak ama na marumur 56 tahun. Modding di hari 10 Juni 2020 sada sian sektor Parserahan. 20 Chris Simarmata sahalak ama na marumur 70 sada tahun. Modding di hari 14 Juni 2020 sada sian sektor Cipinang Asam.
20 Marulam Simamora sahalak ama na marumur 70 tahun modding di hari sada Juli 2021 sian warung gudeg. 30 Pangihutan na 70 sahalak ama na marumur 51 tahun modding di hari 5 Juli 2021 sektor Perdatam. Tolu puluh sada Situa Pasuria Boru Sitorus sahalak ina na marumur 74 tahun modding di hari 12 Juli 2021 sian sektor Parserahan. Maidin Turnip sahalak ama na marumur 50 tahun modding di hari 21 Juli 2021 sian sektor Cipinang Bali. Saudur M Boru Pangaribuan sahalak ina na marumur 72 tahun modding di hari 24 Juli 2021 sian sektor Mayasari. 34 Reseni Gusti Boru Silaen sahalak ina na marumur 56 tahun modding di Arisada Agustus 2021 sian sektor Penas. 35 Labbok Sitorus sahalak ama na marumur 40 tahun modding di hari 4 Agustus 2021 sian sektor Kampung Baru. 36 Mertua Jerry H. Tampubolon sahalak ama na marumur 40 tahun modding di hari 8 Agustus 2021 sian sektor Perdatam. 37 Togar Manalu sahalak ama na marumur 64 tahun marujungulu di hari sia Agustus 2021 sektor Kampung Baru. 38 Bottor Rosu Huta Barat sahalak ama na marumur 77 tahun modding di hari 12 Agustus 2021 sektor Penas. 30 Meriana Boru Sinaga sahalak ina marumur 50 tahun modding di hari 10 Agustus 2021 sektor Penas. 40 Tiresmin Boru Pasaribu sahalak ina marumur 70 tahun modding di hari 4 September 2021 sektor Cipinang Asam. 41 Mutiara Boru Hutagalung sahalak ina na marumur 85 tahun modding di hari 25 September 2021 sektor Mayasari. 42 Henry Juliver Sinaga sahalak ama na marumur 56 tahun modding di hari 28 September 2021 sian sektor Condet. 40 Sagom Tambun sahalak ama na marumur 60 tahun modding di hari 6 November 2021 sian sektor Halim. 44 Jalan Aparpudi Salmon Paralolan Manik sahalak ama marumur 46 tahun modding di hari 10 November 2021 sektor Parserahan. Torop ni ruas ni Huriata nang majului lakana tubanua gijangi manadikon portibion ama 24 halak ina
sepuluh sia halak, doli-doli sahalak, pungu masude 44 halak. Atong jongjong mahita. Huhut martangiak kita di bagasan rohata maret di mahita. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata nasian nahinan jalan manguluro di saleleng-leleng na. Huingot hami sadarion akka namate siak kami nang pajulohon tulabungmu. Dihodo anahitsu ni banwa gijang jalai dukap hodoi di akka na mangasahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sadarion marningot ajal nami. Dohot haheyo ni daging diari sogut. Mauliate marohanami tuho. Ala di tubuh ko hami tu pakirimon na mangulu. Gawi partohap hami di hanguluan na surasuda. Dada na madili hami diari pardingotanon. Ale na malungu do hami di sabulo ni tordinami. Nung ngatorop dongan nami nong nyalakmu. Tau si paingot do ujung nilaka nasida di hami. Bahen pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung ni lakanami be. Saya sungguli marohanami mabahen tiruan nadinggan di akka pinopar nami. Saya apuli ma namarsak roha dohot akka namatean. Asa unang mangadungi jala madele nasida. Saya taiti marohana sida mamereng do pagijang. Saya lehon todim tuhami asa takas di hati dakkon tuhami. Naung dohami anakmu jalapanean di arta na di banua gijang. Say padau maganggo ni roha sian hami. Asahot haporsion nami maniup Tuhan Yesus si pangului. Adorang hubulus hami rura ni lingguman ni hamatiani. Molohomur mata nami be. Ukap mamata ni roha nami. Asa takas ni ida dalan tuhasonangani. Molohalang dila nami. So binoto be magkuling, parguguy mahami, marhiti-hiti todimi, asa tarjauho kami, aliyamang saha tutangamu matodiku, say paitiurhian rohanami, asa hubas lakanami, jalasonang hamilaw mate, di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hudul mahamu. Marit de mahita laus tapasahat pilihan sada A sada B di bagasan las niroha. Alusima
Damene di batana sumurung siang saluhut roha, imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Hamuna manami na nami, nahina holongan di bagasan Yesus Kristus, taparohoma selain nadong di juruta, turpuk dihita di bagasan minggu ujung tahun Parhuriau, manang minggu parningotan di akana moding, dene dosian buku pesalmen bidu sia puluh ayat sada sahat rodi ayat 12. Pesalmen sia puluh ayat sada sahat rodi ayat 12. Ujahau matuhita songonon ma tarsurat desi. Hatok tongon di dibata dohot hagaliu di jolma. Tangiang nisi Moses na poso ni dibata. Ali Tuhan, saya hodo hapurusan nami marsudu sudut. Tagan so tubuh dope aka dulu, jala tagan so adong dope di tubuhun tanoon dohot portibion, nunga adokyakko ali dibata. Sian saliling-liling na, rodi saliling-liling na. Sumuang do gabi korbuk colmai dibayan ho, dungi didok ho muse, mulak mahamu ali jolma manusia. Ay subukun sadari natwari nong salpudo na 1000 tahun yang ko di jolom, jala songon sada gaci perjaga di borngin. Dubang hodo nasida, jadi mate manasida, manugot nai, nunga martubur diulahi songon duhut-duhut. Torang ari marbunga dui, jala martubur. HP bodari nai disabido jadi malos. Ay siap dohami dibahen rimasmu, jala dibahen ni parpiarni murukmu, ubahen topu magohami. Nunga dibaheko hajahaton nami tujulong, dosa nami akan nabuni tuhatiuron ni buhim. Alai ay lamordo aka ari-ari nami sudena dibahen rimasmu. Ay songon hoi sadado laho suda aka taon nami. Ari-ari ni taon nami itap 70 tahun doi. Jala molodung molo marhagugu on situtu di eak do 20 tahun. Jala hinadinggan nasida do hangaluton dohot halujaon ay hatop situtu do lau salpung jala habang dohami. Tung isi matumandagugu ni rimasmu jala dihabiri hobar tu pangonai ni rimasmu say parrohai mahami mamilangi aka adari nami asa dapotan roha nabi sukhami ido sahakna. Huriani Kristus na hinaholongan minggutta di guari do minggu ujung tahun Parhuriaon. Laos di do muse minggu parningotan ni akana modding. Sudidu hita nunga mangarade modding ate. Ngarade hita modding? Songona sunyi do huberi ngalusir kali. Ngarade hita modding amang? Au pe moldo mulu disuku songoni. Ale dalam rohaku lomom matuhan naraku do. Karena kita tidak bisa menentukan hari kematian kita mang. Ate, isi mamboto hari ini hamatian na. Nggak ada. Nah huboto hula Yesus do pe. Di boto Yesus do mata ibana di Jerusalem. Jala ikosiani ibana borhatu Golgata. Ale radi do ibana. Di baheni
di bagasan minggu parningotan na moddingon, na pengotok kita do, mate do hita mang, mate do hita. Alai tikina, ibana do mabotoi. Sada pernyataan manang kalimat namura ingoton, jala atusan dihita hala Kristen, secara umum disudi. Ima teori kehidupan di zaman manang abad-abad pertengahan na berlaku sampai sonari jalan nakin nga tabigay didok songonon memento mori sudi duhita mabotui lapatan na ingot ari hama matem bahkan molo di hati Indonesia terjemahan bebas na ingatlah bahwa engkau pasti mati. Jadi agak keras do dalam bahasa Indonesia mulu terjemahan nate. Mulu hata Batak agak lapok dope. Ingot ari hama matem. Ale mulu bahasa Indonesia diterjemahkan memento mori, ingatlah bahwa kita, Anda, saya pasti mati. Los dipaingot do hita na mangulu bahwa di sada tiki moding do hita. Mate do hita. Marjungulu do hita. Nangpe belgahua sota, nangpe luar biasa hamalo otta, nangpe sudi gabi artata di bagasan ngulut taon, hasangapon hamuraon hagabiun, nasita-sita ni halak bataki na adong dihita di bagasan tiki mangulu, tading dui, alahamatian. Daharong terbuat kita agia aha termasuk keberhasilan ta aha manong tacapai di bagasan perdalanan yang uluta manginang aha ma molo tasigati manang taguriton tasuraton aha manong tacapai di bagasan ngulutaon songon kriteria ni jolma na mangulu na memiliki pikiran na memiliki hasrat keinginan arta nunga adong anak geleng nunga adong jabatan nunga adong, persauran nunga adong, masa depan sudah ada, ulau tadinggan, alena pastina, one day, everyone must die, moding do hita, setiap orang mati do, dang adong jolma nalipi, sian hamatiani, dang adong namalue sian hamatiani, itu makana, molo tataringuti pe parningotan na modding di ganuk tahun di ujung tahun parhuriaon dang adong nabuisi hagi cakonoton ya hiado tabering na modding namura au hiado hubereng namura jong modding di TV ya isi teh bapak ni Pangeran Charles ni Pangeran Ahro teh. Nah di Inggris sih Pangeran aha deh ate emang terus di bodoh kamu dong lupa teh bama alani kopi tiga bi muda berado lupa teh mula mang sigalingging bodoh kamu dong adong do taboto teh isi gorna ate taboto do kan namora do ibana baik kok kamu mah pangeran luar biasa mati ahana sebuah banonna bisa tapi mati juga. Alai hudok matuhita manginang hamatean salah satu bagian daripada kerajaan Allah dan so kerajaan Allah do hamatean itu makana dipaluas Yesus mati sian perdagingon unang tadokon molo misalna jupa hamatean idongatta manang nah taholongi Tuhan buadoon jangan. Karena kehidupan kita bukan milik kita dan kematian kita juga bukan kita yang menentukan. Las mua kita jaga-jaga ngulut tahun. Asa holang sian hamatani tidak bisa. Isi hita hinahya posisi hitna yang sakit parah. Anggusian kekuatan tanian dang terbaik kita. Alai ala dipaluas di batado pihita
pagajakun umurta, pagajakun ari-arita, dan sahut hamatiani songgop duhita. Jadi memang hak mutlak ni di batado ianggo hamatiani. Kita pasti mati. Dan adong nama notong di jolmai. Doh na di portibion. Dan memang kematian adalah juga bagian daripada kerajaan Allah. Karena itu adalah rencana, bagian daripada rencana Allah. Jala odo natataringot itu hita jiganuk jupa minggu ujung tahun parhuriaon. Ahana adong dinguluta nakin selesai, goodbye, tinggal tatadikot do di portibion. Hinor horni ido hamuna kadongan adorang so marujung nguluta, adorang so mati hita, adorang so modding hita. Ahama na ikon rikot na rumikot si para diotta, si persiap ponotta yang akan kita persiapkan di bagasan nguluta. Ahama na rikot molo di turpuk tahun dipukka marhiti hata tangi yang nisi Moses, tangi yang nisi Musa. Di bagasan kalimati tangi yang berarti hidup kita ini harus dibarengi dengan doa-doa kepada Tuhan. Ikon mangulu di tanyang tei do hita manginang. Asa molo mangulu hita di bagasan tanyang tei, gabi taboto ma dia do naneng si ulah holopta di bagasan nguluton pai masomate hita, pai masomod ding hita, pai masomod merujung nguluta. Asa dinggan nguluton, laos asa dinggan musi permateta. Di minggu nasalpu ujamita hodo di pukul 6 sore parmoding ni maaf artisia teh na kesalakaan di Surabaya. Tapi 3 tahun nasalpu so ina mabaritana alai ujung ningoluna dangadong ditaringo tibe. Dia meninggal dengan baik nang pe kecelakaan. Itu makana adong do ajaran ni halak Tibet ya. Nama tok songonon. Nah tapi dan Kristeni alai hupikir muatan ada kekristenan di dalamnya. Ada hubungannya juga dengan khotbah ini. Di dok songonon. Living well, dying well. Hidup dengan baik seliling 10 tahun dinggan parmatit tapi dinggan. Songo dia do parmati ni na dinggan. Ya. Sarupa do sudah namate kan? Pipit do kan? Ang nabolang namate. Manang satu ngabolang songonon paning. Aw sa diri nga piga gudang halak na hutanom na modding dangarong jupak ko na si songoni. Alay songon na otik buka otik arong. Ahma yokon ni halak Tibet living well, dying well. Naman dokon paingoto kita ketika kita hidup harus ada gunanya. Dan ketika mati juga ada gunanya, ada baiknya. Apa kebaikan kita yang kita bisa berikan kepada dunia ketika kita masih hidup? Dan apa juga kebaikan yang kita berikan ketika kita sudah mati? Dan asal nama ngulu buti hijol maun. Dan asal nama mati buti hijol maun. Tidak. Living well, dying well, paingotok kita dui sa sitong na manat mahita di perdalanan ni nguluta manginang. Bican di leod de bata partikia di hita. Dang holan di parnguluon hita dinggan, perasaat ta dinggan. Ale dohot do. Dung modding hita. Gabi dinggan masudi. Molo di padumu itu perdalanan ni ngulun ni Tuhan Yesus. Tayo mak. Sian sisi partikian ni portibi 30 tahun do Tuhan Yesus marujung ngulu. Jala 30 tahun do ibana marhubas
manang mangula ulonna. Songon anak ni debata manang songon debata ibana natakas. Alana memang di hala Israel didok dewasa dung 30 tahun do. Ido. Perdalan ini Yesus sian hatubuanna satu parmodingna na 30 tabah 30 tahun ini dinggan sudi. Dia tidak pernah meninggalkan kesan yang tidak enak dalam hidupnya. Jala terboto di sampai sonari. Ajaran itu Tuhan Yesus pangulonna terberita satu tikion nang satu maranata anon. Baik kamu mas sebelum adong hakaristeno dihita. Saya tong do begi guarni Yesus. Jala dipaingot do hita songo dia Tuhan Yesus mangulu satu permatena. Dia tidak mau meninggalkan kesan yang tidak baik. Khususnya tu akana porsea na memilit ibana gabi Tuhanna. Gariada tahe adong jaminan didok Tuhan Yesus ditikin yang nakok ibana tu banua gijang didok saya nadong anakku do hamurasi rasa mati. Ada ketenangan, ada keteduhan, ada kenyamanan bagi orang yang percaya. Nang pemarujung ngulung di Tuhan Yesus secara fisik, secara perdagingon, ale partodion ni jol mana persiai, menak do. 30 tahun do ibana marhubas mangula. Jala 20 tahun mak umurna. Ido maka namanya nang. Ketika kita hidup apa yang kita bisa berikan kepada dunia? Ya. Tapi ring major rupaning. Tidak ada beda waktu yang diberikan Allah kepada Tuhan Yesus dan kepada kita. 24 jam. Dan adong beda partikian di lotu seseorang dan adong kelebihan nih. Hot do 24 jam. Ale songo dia do hita mamake si 24 jam nih sadari. Pitu hari saminggu memakai waktu yang diberikan Tuhan untuk kepada hal-hal yang baik. Asa jupang pesan dan kesan di perdalanan ninguluta songon Tuhan Yesus nama ninggalhon manadikon kesan dan pesan yang baik. Songo dia makaholongi, songo dia makokop, songo dia pamenakon jolma. Bukan untuk mengkacaukan orang. Itu dah. Di parasi yang Tuhan Yesus do dikina. Hitape naing masongoni. Sarupa do kita do tiki tua kapar jahat. Sarupa do tikini ama do ina. Ate. Dan gumudang tikini ina sian ama. Dangadongi. Dangadong gumudang tikini bawa tu boru-boru tidak ada. Sama semua. Nama lope, maaf, naso malope, bahkan naso bisukpe, na bisukpe sudi sama artinya nih. Ternyata di dalam pemakaian waktu itu, di situ kita menentukan kualitas kita sebenarnya. Adorang somate hita. Taparhasi yang mati kita. Apa yang dikatakan Tuhan Yesus pakai mati kim. Parhase yang mati kim. Prinsip ni ngolu nasongon na nidok ni di bagasan turpuk tahun. Saya ajari mahami mamilangi aka ari-ari nami. Dia 12. Asa dapotan roha nabisuk hami. Manat mahita mamaketik yamang. Kadang kita bisa berpikir begini. Kenapa orang bisa berhasil? Saya tidak. Beda waktunya? Tidak. Kenapa orang bisa enjoy dalam hidupnya? Kenapa saya tidak? Ada apa? Kenapa ada orang bisa dia marsaur dengga doa kadonganna? Kenapa saya tidak? Ada apa? Buasa halak boy burju hapi audang. Ada apa? Berarti yang salah siapa? Kita. Nang pita di tabigi akabari-tabari dan nasudinggan. Yang menentukan siapa? Kita.
tergantung doa kebarita na sudingkan kan? Kurang. Ya, apalagi masa Covid on, wah di paber-biar colma. Apalagi tikina baru-baru masa begitu hebatnya pemerintah neng mamben vaksinasi on rupaning. Oh, ada begini, bahkan adung chip ninna di bagasan serumi. Apa pula lagi chip? Tergantung kita. Apapun yang kita dengar, apapun yang kita lihat, tergantung kita amanginang. Di sido kualitas ninghap ngulutak, asa taparhasi yang partikiani, untuk apa Tuhan memberikan waktu kepada kita? Ada orang somate hita. Sudido hita neng menghadapi hamatian semua. Sudido halak singgip tu hamatiani. Alai adorang somate hita semua dia hita maparhasya kontiki. Apakah kita meninggalkan kesan yang baik atau tidak? Meninggalkan pesan yang baik atau tidak? Di minggu nasalpu maka tatai dua utus halak situa di huriata di konsistori bawah. Maka tatai hami taringo tu na tua-tuai. Saya pikir semua kita punya orang tua toh. Darong kita nama pulta sebulu ate. Jalan memang tak arung nama pulta sebulu ate. Ya kan? Maka tatai hami au sahui ngo puna tua-tuai bah. Puda nina tua-tuai. Huceritahun mautik. Nah huceritahun tudongan situon. Au sahui ngo doba sampai sonari. Baru-baru mau nang au diumumkan sekolah padita, dang sekolah dope diumumkan dope mau nang sekolah padita. Jaladang ranking au disi, dauru ranking nak. Nen ranking donian, ale ranking ditoru kan begitu. Holan mau nang hami diumumkan diterima sebagai mahasiswa. Sahak mami tu jabu, mar sajom mai mar mobil hami, mar bus rupaning. Sahak mai jabu. Tur di bawah omak masih pernitor di tuau. Permator di mamangda dengan mar sekolah satu dapat di tawate. Habis nang sekolah dobe. Naraku bagasan. Sebulan na ya sa sekolah saya ban mah boras ison naraku bagasan. Saya permator di damar gugu mau sekolah dah na. Makatai ma bapakku, ala situ ada bapakku. Duduk bapakku masuk non. Anakku ni nak. Ale terjemah bana berbaca Indonesia sudah hamil tikini di jabu. Iya. Aladang pola malo bapakku marhata batak. Halak sipiro do hamil. Aladang ku butuh hamil bahasa sipiro. Jadi bahasa Indonesia ale terjemah dalam bahasa Batak asa dinggan nanti. Anakku ingok mada. So tung deso tuna tuluon. Apa itu Pak niku? Ala napat dita singgip do tuna tuluon. Ahame sutung deso amang tu hepeng. Ay hepeng do jutan manigay akapat dita. So nahula padita deh. Tu sudido ya kan? Sutung deso amang tu hepeng. So tung dijamai ho naso hepeng mo. Ala tikini neng kuliah do beba, oke lah kan begitu. Ay so binoto do be situan si paditong. Paduahon so tung deso amang tu buru-buru. Lapatan nonang marhaleti. Marhalet boy. Ali unang marhaleti. Ba molo so marhalet iba dia dapat berhoping na milion kan begitu ya. Pada tu mungkin dah. Iba na pe so marhalet terjadi kan begitu kan. Dang dipatoho-toho habibah. Melebab do tikini sih. Jujur. Swear. Kan. Nah somerda itu nama iba kan begitu ya. Sutung deso amang dah tu buru-buru dah. Maksudnya apa? Jangan pacari semua orang. Bah, naraku bah, saya ganteng kau dang buyu pacari naraku bah. Jujur mah. Ale hu pikir mah. Oke niku. Patuluhon. Sutung deso tu alkohol. Pendeta suka disodorkan dengan minuman-minuman. Namar botol, namar kaleng, namar jerigit, kan? Tuak. Itu dah. Dah tu mungkin tuak mar botol lah teh. Sejerigit itu botol ikan begitu. Itu dah teknikku. Dung padi tahu kusadari mo oh benar. Mengadupi hepeng do hami, mengadupi buru-buru hami, mengadupi alkohol do hami.
Ale salohok do dipikir aku, tonai, pesani. Berusaha doa. Udok na tuhamu amanginang. Buasa hui ngoti ala didok na tuai songoni. Boa hita amanginang songon natora sita memehon nadinggan tinggalkan pesan kepada anakmu. Dung marujung ngulum ingoton namai. Dang ingoton nabi kita di kopel. Dek deneki. Hanggo bapakku lah di kopel doau. Di Jakarta udah pula mar kopel ate. Ala dang adong pe kopel kan begitu. Holanda muruk-muruk do bapakku. Jangan hanya kesan yang tidak baik kita tinggalkan ketika kita masih hidup kepada banyak orang, khususnya bagi orang tua kepada anak-anaknya. Jangan tinggalkan yang tidak baik, berikan kesan yang baik. Dangadong nama noktong di Portibion ngulut taipe nama noktong. Apalagi yau songo pedita, hami pedita. Pidero. Makin nggak titikon. Neng tangis doa walay mailaw saya burjong tangis narak di bagasan. Huwering mabuhimu namang burju-burju ni halako puang ngakopit marmasker row tu garijon luar biasa naraku. Ale tadi kono kumahamu datung big manot tong awisor sapi madua. Sapi ubanon, nenu ngaubanon oti. Ya, ada masanya amanginang, tapi bagaimana kita meninggalkan yang baik? Mate do hita. Marsirang do hita. Memakai waktu yang ada. Ido makana mulai dokon saya ajari hami mamilangi aka area nami. Bukan hanya Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu itu nama-nama hari. Bukan itu. Ale songo dia do hita maparhasya kon tikki asa di tikki hita di sada tikki marsirang mahita moding mahita diingot halak ma. Oh. Angguida. Naguguam mangani kan begitu ya. Nah songo mai ba. Ada kesan yang baik amanginang. Itu dah. Itu makana ale hata hita muda. Memang hata hita berarti kan itu. Itu makana akan marhalet putus. Dang adong halak na putus gabi kompak. Nggak putus hita teh nak. Dang adong. Karena apa? Dia meninggalkan yang tidak baik. Begitu besar harapan di bawah itu boru-boru tuh bawah habis putus. Makanya jarang orang ketemu orang sama mantan denggan. Benar itu. Sampai goyang sanggul nih. Iya. Bagaimana kita meninggalkan dengan baik semua? Moding do hita mang ajari mahami ido makana tangiangi. Terus bangi do habisu kun siap dibatak. Satok do songon duhut do hinna, songon orbuk do hita, mulak do hita tu orbuk, from dust to dust dina. Dari tanah kembali ke tanah. Ido asal tak pardagingut tahun, tapi bagaimana kita meninggalkan dengan baik. Di baheni tauji mamangina. Di tikki di tataringoti akan amoding. Di minggu ujung tahun parhuriaonon. Mari kita memakai waktu yang ada. Bican di lehon de batado petu hita partikiani. Bican di lo de batado petu hita hai pasoni. Bican di lo de batado petu hita gugu. Parbinotuan panang pikiran. Parhase yang mai. Pakai tikimi. Tak pakai tikita. Aidang adong mulak partikiani. Tujulu do partikiani. Tujulu. Dia berjalan ke depan. Di bawah ini songon tangyang ni si Moseson matanyang ta. Ali Tuhan ajari mahami mamilangi aka ari-ari nami. Asa dapotan rohana bisuk hami. Molo perpesal memang dok itap ni 70 tahun dok. Berarti ya kalaupun ada bonusnya sampai 80 tahun. Naki nakadongan dongat tanong parjului dang piga digijang ni 70 tahun nate. Dang piga. Godangan diturun ni 70 tahun do. Berarti satokin nama hita. Molo satokin nama hita. Itap ni 70 tahun. Oru hong kamuma 70 moru umur ta sonari. Bana sai mau umur ta. Masih ada waktu amang.
Asing maju na digijang ni 72 tahun ate mana 70 tahun songon baba udah ku semarbun di sana. Ngadigijang 70 tahun bonus mai. Alai bican di leon de mata tu hita partikiani. Mari kita. Jalata bigi nakin namoding jolmai. Jalata tadda dosudei. Di basiani mungkin tatadda. Asa dinggan perdalangan nguluta. Songon di dokoni halak Tibet. Living well, dying well. Dinggan parnguluta, dinggan nang parmateta. Atong pakai matikim, tak pakai matik kita. Siad debatadui. Tuhan tidak memberikan sesuatu apapun kepada kita supaya kita susah. Tuhan tidak memberikan apapun termasuk waktu kepada kita untuk kita pakai yang kepada tidak berguna. Tak pakai mai do dinggan. Jalak ingot tamu mak. Apapun yang kita miliki, cara diribatadui asa menak hita di partikiani mabahena dinggan. Amin. Songon galedo ba, songon moldun. Tapakai mati kita na dinggan. Amin. Otik nai, gugu hit otik. Tapa gugu otik dah. Tapakai mati kita na siad dibatai tu akan na dinggan. Amin. Martanya mahita. Ali Tuhan debata manami. Mulai ate manung aditangi kami hatam. Na mangigil hami asa toktong di bagasan tangi yang perdalanan ning ulu nami. Bican dile hoko do petiki tu hami. Bican di palwas hodo pe hami madalani aka partikiani. Bican dile hoko do pe kepercayaan tu hami lau mamake partikiani. Hobar tolo meniruham. Naing maganu perdalanan ngulu nami Tuhan. Di bagasan prinsip living well, dying well. Ay manang BHP mate do hami di sadatiki Tuhan. Pai masomate hami. Naing mahuparhasya kami tiki nami. Nanilihomi. Hupake hami tiki Tuhan. Tua kanadinggan. Namarguna. Nagok kesandot pesan. Tu akana manada hami. Tu akana makaholongi hami. Asa gabi dinggan saluhuna molotungpe marujung ulu nami. Tuhan debata singgip do hami jutan tu hamateani. Alai mangulu do pe hami rasira sadarion. Ajari mahami mamilangi aka arari nami. Asa dapotan rohana bisuk hami ido di dokoho marhiti. Jamita di bagasan obason. Tutuma neng marbisuk do hami Tuhan. Bisuk mahami mamake partikiani. Aidus do partikiani di lohoko tu hami jolmak na di portibion. Dangadong nalubi manang nahurang. Hot do gajang ni partikiani. Di baheni molo tarbahin akadongan nami akan nadinggan. Buasa dang bui hami maben nadinggan. Molo tarbahin dongan nami akan nauli. Buasa dang bui hami mamake partikiani tu akan nauli. Atong urupi hami Tuhan. Ay gale do hami. Jutad do hami diarsaki pikiran nami. Diarsaki hagiot ni daging nami. Diarsaki sihol ni rohan nami. Molotungpe marsak hami. Gudang akasihol ni rohan nami. Nang hagiot ni daging nami. Ajari hami. Asa hupangiduhuk kami tu hoditangyang nami amang. Asa huboto hami naradidu salu na di julum. Lehonomu may tu hami. Ali Tuhan debata. Urubi mahami. Asiroham. Sisa dosa nami. Sahat dihomang ulu nami. Nangulu ni ruas ni huriam. Tarlumubi maruas ni hagabepe sutoyo. Namek na magudang sa hatu nama tua. Parhalado ng akapad di tanak. Sada mahami. Laho mengintrospeksi diri nami. Mengevaluasi pabahenan nami. Pardalanan ng ulo nami. Asa ganup. Tiki dilehoko tu hami. Margunay.
jala adong perubahan nadinggan di baheni ajari mahami parbisuki hami Tuhan asiroham. Amin. Mari dehita laos tapasahat mapiliata. Matematikim nasihan Tuhanmu, ay Tuhan sobraho sa buhay. Dia matangan ahot ingolumu, orang napolin na manotongi. Ay dangalong nahot di atas talon, masalaw sa buhay. Walang nirohan ang hot na manotong, wala ni Jesus loboy jupangi.
sinondang mabain palito Jong mahita. main hasana pun dituhatai ai dadong nahot tiang saron nasana ulilau sapuloi holong nirohana hot namanopong orang di Yesus boy jumpai. Huria na hinaholongan itu hata, maca jopok doa arita di Portibion, martibakon hatok tongoni, alani di bagasan serep niro hamahita, mangido tutu hata, asa dileho dihita pangatusion nasitong, taringo tu japek niti kita di Portibion. Jala dipatau hita mamilihon sadok ari-arita na nilehon ni Tuhani. Di bagasan habisuhon nilehon nei patu pama lomo ni rohana. Mari dihita. Tatangya kon mapiliata, martangi yang mahita. Ali di batama nami na di Banua Gijang, hodo harorowan ni saluhut silehon-lehon nadinggan, do nasaulibasa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajom ritonga-tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hudadahami gudang ni silon lehon mitu hami. Asalam gir-gir hay mandok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa daron hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panisa nami di dosa ni rongan na mardosa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu tian Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata mabohina tuho jala asi marohana midaho.
di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasaor hon madamena tutodim. Amen. Hamuna manami na nami na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus, hami parhubas na makubasi Minggu sa pukul 10 sa daon pasahaton tu hita. Selamat hari Minggu madihita saluna, di batama madongoni hita madalani partikiani horas madihita.